Bainhira tama fulan Janeiru tinan 2026, Institutu Kafé Timor-Leste ofisialmente sei sai eskola públiku iha Ermera. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório Jerónimo, informa asuntu ne'e ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin sesta-feira ne'e. Nia informa, iha fulan Janeiru tinan 2026, eskola ETSI sai ona eskola públiku iha Ermera, no sei muda ba naran Ensinu Superiór Siénsia Kafé, no eskola refere sei la iha fakuldade sira seluk, maibé haree liu ba Fakuldade Agrikultura de'it. Entrega mai governu, hahú Janeiru ba oin, ne'e governu mak halo konta. Sin. Sai ona instituisaun públika ida iha Ermera. Ne'ebé bele kobre munisípiu lima ne'ebé iha kafé, tanba governu ho hanoin ida katak Institutu ETSI Kafé Ermera ne'e atu muda de'it ba Eskola Superiór de Siénsia Kafé. Ne'e para ba parte ida de'it, agrikultura loos de'it, la iha tan ona fakuldade sira seluk, i ita-boot sira hatene katak ita-nia kafé ne'e kualidade di'ak, foin daudaun ha'u hetan autorizasaun husi señór Primeiru-Ministru ba vizita Universidade Hasanuddin, Sulawesi. Sira mós iha kursu teknolojia agrikultura. Ne'e mós sira iha kursu balu ne'ebé iha relasaun mós ho kafé, estudus kafé nian. I ami diskute ho reitór, i ha'u mós vizita ba fakuldade, ko'alia ho dekanu teknolojia, agrikultura teknolojia. Ne'ebé ami, ha'u mós ida dekanu floresta nian, ami ko'alia kona-ba kafé, tanba sira esperiénsia ida-ne'e. Iha fulan rua liubá, ha'u vizita Brazil mós, ha'u bá ko'alia ho universidade ida iha Brazil, ho profesór ida, ne'ebé sira mós halo estudus ba kafé, ne'ebé sira prontu atu apoiu, naran katak instituisaun nakloke, governu finansia, governu hakarak sai eskola superiór ida ne'ebé mais kualifikadu, mais kualidade, maibé estuda de'it iha área agrikultura nian. Agora ita hahú ho produsaun kafé, ninia jestaun sira, depois oinsá ninia indústria sira, mas ba oin maka nakloke ita bele tau tan fali ideia balu, departamentu balu ne'ebé iha relasaun mós ho floresta, tanba, por ezemplu, solo karik, mas ne'e ba oin. Agora ita hahú ho kursu haat ne'ebé iha tiha ona, departamentu haat ne'ebé iha tiha ona. Mak saida karik, kursu haat ne'e? Ida maka ohin ha'u dehan ne'e, produsaun kafé ne'e rasik, agríkola, ida fali mak jestaun, i ida fali mak ninia teknolojia, ida fali maka estudu kona-ba floresta, ne'e halai liu ba solo rai. Sin. Sua Exelénsia, mas Razaun eskola ETSI muda naran ba Ensinu Superiór Siénsia Kafé, tanba ema hotu hatene, kafé Ermera iha kualidade di'ak. Reportajen Melania Conceição, Luís Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.